Tēnā koutou. Today we're looking at me pēnei, which means like this. But first, we better check out these kupu hou. Rakuraku. Tangiata. Me pēnei koutou, Kōnui, kōroa, māpere, manawa, kōiti. Kōnui, kōroa, māpere, Manawa, Koiti. Mahia. Ka pai. Anei te tangiata ei. Koroa. Mapere. Manawa. Me pēnei. Chē. Mō te tangiata i, mahia me pēnei. Kōroa. Māpere. Manawa. Me pēnei.